warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan Inovator ya. Baik teman-teman, kali ini saya akan berbagi sedikit informasi tentang pentingnya kita belajar bahasa Aceh. Jadi, uroe nyoe lôn belajar bahasa Aceh, lôn peurunoe bahasa Aceh deungon mon-mon mandum ya. Jadi, peureulée that tanyoe bagikan kiban seharusnya tanyoe ka belajar bahasa Aceh bagi aneuk namiet tanyoe. Apalagi tanyoe nyoe bagai guru. Lôn dan teman-teman lôn guru. Jadi, kalau tanyoe hana tabiasakan dengan aneuk namiet, jadi penting that dari tanyoe ilée. Nyoe tanyoe hana biasakan lagée-lagée nyoe kumpul-kumpul, tamarit bahasa Aceh. Pajan cit lom, nyoe kon tanyoe kon ku, ya kan? Jadi teman-teman, tema lôn uroe nyoe kan tahun baru ya. Tahun 2023, 2023. Jadi, peue ingin lôn tanyongkan kepada ngon-ngon lôn mandum, harapan gobnyan mandum-mandum nyoe meuhat untuk aneuk namiet tanyoe nyoe untuk ke depan jih, supaya aneuk namiet tanyoe nyoe leubeh berakhlak tentu jih lé. Ini yang penting kan. Berakhlak, berilmu, patuh nyang gurée, nyang ureueng chik jih kan, nyang agama gitu kan. Jadi selalu menyiarkan tentang agama itu penting sekali. Jadi nyoe saboh tempat yang mungkin jeuet saboh favorit kuliner bagi teman-teman Inteuk ya. Jeuet berkunjung ke sinoe. Nah, nyoe steak kaki limong. Nah, ini steak kaki limong. Ya, bagus, kuali bagus. Cit lah direkomendit ni oleh Mak Dewi Inovator. Jadi kamoe nyoe teungoh masak-masak, nyoe Bu Nura teungoh masak. Masak apa Bu Nura? Daging ngon ayam. Kon daging Bu Nura. Kon. Sosis. Nyoe kan cerita jih tanyoe kan bahasa Aceh. Kon si manok ngon si leumo. Jadi uroe nyoe kamoe jak bak steak kaki limong. Jadi meungieng merasa peue rasa jih, peue mangat, peue kiban hom kan. Inoe taci coba ngon kan. Nah, Nura, nyoe kan tahun baru oh. Nura harapan keu nyoe sebagai tanyoe guru untuk aneuk namiet peue nyang keupingin that aneuk namiet tanyoe? Harapan jih semoga jeuet keu aneuk nyang soleh, solehah, ha? Akhlak nyang penting kon nyoe. Nyang guru berakhlak, nyan ureueng tuha, nyang ureueng chik jih kan, nyang ustaz, ha? Nyang penting that nyang gurée. Kon nyoe. Inti jih yang terbaik. Yang terbaik untuk aneuk miet. Nyan dari pesan dari Bu Nura untuk aneuk-aneuk miet ibu mandum nyang di luwa itu, nyang ngieng video nyoe, pesan dari Bu Nura untuk aneuk-aneuk mandum, beujeuet aneuk nyang soleh-solehah, nyang beugèt akai, ya Bu Nura. Taat kepada Allah, nyan penting. Dan patuh pada ureueng chik, ureueng tuha, nyan penting. Nah, inoe tatanyong lom, inoe bak-bak ngon tanyoe lom. Nyan ban uroe nyoe dan tabelajar pajoh makanan lagèe nyoe. Hana biasa emang kan, tapi coba. Makanan yang penting halal, yang nak buku, mangat makanan yang penting halal. Kon nyoe, kon nyoe Bu Nida. Bu Nida, ini tanyong lom bak droen keuh. Di pajoh ilèe. Ha, Bu Nida. Nyoe kan thôn ajaran baru. Thôn ajaran baru, maaf kon. Thôn baru 2023. Harapan Bu Nida untuk aneuk-aneuk miet tanyoe ke depan jih kiban? Lebih sukses, lebih pintar dalam belajar, fokus dalam belajar, supaya mendapat ilmu-ilmu yang gèt lah, ha. Ya. Jadi pesan dari Bu Nida untuk aneuk-aneuk ibu di luar itu kan, di luar idéh, beujeuet keu aneuk nyang sukses, beurajin belajar, beusunggoh belajar, nyan nyang penting. Kon nyoe, beujeuet keu aneuk nyang soleh-solehah. Karena kan zaman nyoe kan, zaman kan modern ini kan, anak-anak banyak lalai dengan permainan-permainan dan lain-lainnya, kan. Oh, bèk lalai dengan main-main game. Jadi, harap kan, berfokus untuk belajar ilèe. Oh, iya, iya. Inoe aneuk miet kon main-main game nyoe kan. Kiban cara tanyoe taatasi aneuk miet bèk leuet that main-main game lagèe nyan. Tajok PR boleh kiban. Cocok. Ya, ya, dengan baik, sebagai guru, sebagai peringatan, kasih. Kan lagi bak ureueng chik dengan itu kan. Kerjasama dengan ureueng chik, kiban. Jadi PR bèk hana beutôi dulu. Maksud jih nyoe hubungan ataupun kerjasama guru ngon ureueng tuha. Nyan nyemat HP beuna. Beuna ureueng chik. Beuna sifat positif jih nyan, negatif, negatif kan. Ya. Jadi tetap dikontrol. Aneuk miet walaupun main HP, main game, beutakontrol di tanyoe di ureueng chik. Bèk taberharap ngon si guru cit di sekolah laju kan. Jadi karena watèe di sekolah cukup singkat. Jadi seleubeh jih di rumoh. Jadi beutôi-beutôi ureueng chik jaga aneuk, ya, bèk terlalu lalai ngon game, ngon HP. HP jeuet laju, tapi takontrol. Yang kerjasama dengan guru, dengan ureueng chik. Nyang penting that, teman-teman. Mungkin nyoe mantong teman-teman untuk kali nyoe, untuk lôn sambung lom ya. Namun sebelum jih bèk tuwoe neu-subscribe channel The Innovator, di-share, di-like ya. Agar lôn lebih semangat lagi membuat video-video menarik lainnya, mengedukasi semuanya ya untuk berbuat terbaik. Baik. Oke.